Oh Allah, jarang banyu panas. Kaina dahulu aja. Kaina dahulu durhaka kepada orang tua. Wajah kawitan ja otoh kamanaika mari malam hendak bakawanan maai. Jangan bulik tengah malam lah, inggih maai sekalinya bulik subuh. Itu durhaka kepada kedua orang tua lah. Jadi setelah masalah menserikatkan Allah Ta'ala, durhaka kepada orang tua termasuk sepaling besar dosa di antara dosa-dosa besar. Ini hati-hati lalakian nang katujuh mau utamakan bini daripada mama. Sangkal hati ini kawitan sahabat, sangkal gara-gara lebih memuliakan bini daripada mama. Dan diantara sebab turun bala itu tahulah dalam hadis dikatakan, hadis riwayat Imam Tirmidzi, apa ajar Nabi, idza fa'alat ummati 15 khaslatan halal bihal bala. Apabila umatku itu menggawi 15 perkara halal bala diturunkan di kampung itu, di antara yang 15 itu adalah wa ata rajulu zaujatahu aqa ummah, yakni seseorang itu lebih taat kepada bininya dan durhaka kepada mamanya. Bila masalah bini nomor 1, bila mama kaina dahulu. Itu tuh. Oh, ini banyak lah. Dan bebinian, pun maaf, jangan menghalangi laki itu berbakti kepada kedua orang tua, jangan. Ini tak kadang kawitan nang pak bini menghalangi laki, itu yang paling banyak tuh lah. Ikam abahnya bila memberi mama duit, awas ada pada. Ikam abahnya bila nukarakan mama baju, tukarakan juga aku. Banyak kalau kayak itu binian biasanya. Artinya lakian lah, bila ada bini pian nang kayak gitu lah, manangan hati pian berbuat bakti kepada mama, syarat ulun sebuting haja ganti. Ada ngalih kada. Tapi inilah sudah kita terkadang masalah dosa, masalah pahala mendarat ceramah itu biasa-biasa aja, masalah adab biasa-biasa aja, tapi mendarat masalah amalan sugih cangkal berkataan. Itu paling banyak tuh lah. Itulah iman tuh kemana nama andak. Di sini nang mana jin lawan malaikat angkat tangan, adakah? Nang mana ada jin angkat tangan, malaikat angkat tangan, adakah? Mana manusia angkat tangan? Ada manusia juga gitu. Manusia kalau berkata manusia, kalau daripada kalimat nasiya yansa, al insanu malul khata wa nisan, manusia itu tempat salah dan lalai, wajar kita masalah itu wajar, tapi jangan sampai menghilangkan jaminan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Apa ujar Nabi? Kullu ummati mu'afan. Tiap-tiap umatku tuh Nabi itu ada dua makna. Pertama, dosa-dosanya diampuni, yang kedua aibnya kayaknya ditutupi di akhirat gitu. Illal mujahirin, dalam riwayat lain illal mujahirun, kecuali orang-orang yang menampakkan maksiatnya. Maksiat betampai, menyabu betampai, kada sambahyang betampai, kada puasa betampai, belum puasa nah gok minum benyo. Itulah. Jangan betampai. Pian silahkan maksiat, ampun maaf di sini biasa-biasa aja kayak Sungai Buloh. Ulun gak tahu bujur Sungai Buloh. Ya Allah, ulun tagawi mencuntan, tapa cari bini orang. Macam-macam kelakuan kan. Nang kedua, orang bilisan diucapkan dengan lidah. Menyasal astagfirullahaladzim, belum kita ucap, atau dengan salawat tadi penghapus dosa juga. Nang ketiga, alitmaru alla ya'uda ila abadan, bersungguh-sungguh batikat kuat kada hendak lagi mengulangi. Karena orang nang ahli judi nang pamainan tuh kada langsung lihai. Nyelatihan tohok mulai kalikir dulu taruhannya. Bigi gata, gambar tuh nah. Duit palsuan sampai duit bujuran, ya kah? Hanya lihai. Sama inya apa itu tunggal dikitan. Matinya kita walaupun ahli maksiat, pian taubat aja kada apa-apa. Jangan mengharap aku bila sudah bagus kena ampihai ke masjid, jangan. Walaupun pian ahli maksiat, ayo ke masjid sembahyang tetap, ayo ha aja sadang aja kalau lah. Makin panas masin pian makin padas telinga. Apa beb? Setengah jam lagi jaga. Nah, jadi maksiat tuh dikurangi, tinggal dikitan lah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Yang pertama-tama yang sama-sama kita muliakan, yang wajib kita hormati, yakni seluruh para habaib wa syaraif dimanapun berada, wabil khusus yang sedang bersama
kita, yakni adalah Habib Mahsin bin Hamid bin Ahsan dan ading Sidin El Habib Ali dan Habib-Habib nang lainnya. Mungkin ulun kada pinandu, ampun maaf, teriring doa kita doakan mudah-mudahan para Habib kita dan syarif kita dipanjangkan umur, sehat wal afiat, dimurahkan rezeki bubuhan Sidin, dijauhkan dari segala mara bahaya, dikabulkan hajat-hajat buhan Sidin dunia wal akhirah, dan mudah-mudahan kita bertaan mendapat keberkahan bubuhan Sidin. Amin amin ya rabbal alamin. Kemudian yang sama-sama kita hormati dan wajib kita muliakan, yakni seluruh para alim ulama, guru-guru agama dimanapun berada, wabil khusus yang sedang berada di tengah-tengah kita. Di sini banyak guru-guru lah dan ulun kurang tahu. Ada di sini Ustadz Salman, nah, tahu ulun sini tadi untuk mendengar Ustadz Zakir, Ustadz Agil. Banyak guru-guru yang lain yang ampun maaf ulun kada bisa menyebutkan satu persatu tanpa mengurangi rasa ta'zim dan hormat ulun. Teriring doa kita doakan mudah-mudahan guru-guru kita dipanjangkan umur, sehat wal afiat, dimurahkan rezeki bubuhan Sidin, dijauhkan dari segala mara bahaya, dikabulkan hajat-hajat guru-guru kita dunia wal akhirah, dan mudah-mudahan kita beratan mendapatkan keberkahan daripada guru-guru kita. Amin amin ya rabbal alamin. Kemudian juga tak lupa ulun hormati seluruh para aparat pemerintah. Pembakalnya ada kah? Mana pembakalnya? Pembakalnya mana? Mana pembakalnya ada kah? Itu pembakalnya. Iyalah. Kemana pembakalnya mana? Kemana? Aur kah? Makanya aur kah? Bila kada aur kada turun, jangan lagi dipilih. Kemudian hadirin wal hadirat, alhamdulillah pada hari ini kita dapat berkumpul di tempat ini. Pertama, untuk saling bermuajahah, untuk saling bertatap muka satu dengan yang lainnya, guna untuk saling menyambung tali silaturahim. Kemudian kada lain kada bukan kita datang ke tempat ini, yakni daripada mengamalkan anjuran baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yang mana dari Nabi, barang siapa orang yang mengabulkan hajat saudaranya seislam dalam hal kebaikan, adalah Allah Ta'ala mengabulkan hajatnya juga. Datang ke sini kita mengabulkan hajat sahibul bait, dan ini mudah-mudahan sebagai bukti tanda cinta kita kepada para alim ulama. Kemudian salat serta salam semoga selalu tercurah dari junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sebelumnya ulun banyak-banyak minta ampun, minta halal, minta ridha, wabil khusus kepada habaib di sini dan guru-guru di sinilah. Banyak-banyak minta ampun, minta halal, minta ridha ulun. Sebelumnya kurang pantas orang berbaita ke sini mengisilah anom ulangan. Kurang pantas banyak-banyak aja sini buat guru-guru di sini, banyak aja sahibul wilayahnya. Banyak-banyak ulun minta ampun, minta halal, minta ridha. Dan inilah pelajaran gasan kepada seluruh jemaah, bahwasanya guru-guru daerah sini masya Allah orangnya rendah hati, tawadhu semuanya. Bukan tanpa alasan ulun menyebut itu. Karena apa? Karena disebutkan di dalam Kitabul Hikam karangan Al Habib Abdullah bin Alwi Al Haddad. Apa ujar Sidin? Wa adallu dalilin ala tawadhu'ihi. Sepaling kuat dalil, sepaling kuat bukti atas kerendahan hati seseorang itu apa? Ridhahu bi ta'khir fi ta'khir fi mautin yastahiqu fi taqdim. Yani orang itu rela ridha dikebelakangkan pada suatu tempat, sedangkan orang itu berhak untuk dikedepankan. Maksudnya apa? Sabujungi yang berhak mengisi di sini bubuhan daerah sini, bukan ulun lah. Jadi mudah-mudahan kita dapat menuruti apa-apa akhlak bubuhan Sidin, sifat yakni sifat tawadhu. Amin amin ya rabbal alamin. Nah, bisto sadangai kelo lah. Allah karim. Alhamdulillah. Acara kita mengacari acara haul daripada salah seorang ulama lah. Ini luar biasa. Kita mengenang kembali jasa Sidin. Bahkan tadi lu tapandri lawan murid Sidin zaman Jepang lah. Ya kah? Zaman Jepang Sidin lah. Sudah imbah. Sidin berkisah tadi, masya Allah, luar biasa. Nah, ini perlu kita kenang perjuangan Sidin kayak apa manui kampung di sinilah. Tapi sayang tadi ulun lihat kubahnya ulun lihat kurang terawat.
Tapi memang negara sini bukan di sini aja, di mana-mana orang lihat kubah-kubah para ulama itu kada tapi dihargai. Nah ini kacaunya nih, bahaya lah bahaya. Apa nggak dihargai orang meninggal juga? Ibu jujur, memang dalam Al-Quran disebutkan kullu nafsin dha'iqatul maut, tiap-tiap yang bernyawa pasti akan mati. Di situ ulama menjelaskan, nang disebut bernyawa nang pacang mati itu siapa orang itu tiga pembahagian. Pertama ada kismun, pembagian yang yamut orangnya mati juga tapi wala hasyralahu, tapi kada pacang dihasyar, kada pacang dibangkitakan lagi, kada pacang dihisap. Siapa orangnya? Yakni bubuhan kambing, kucing, biawak, peraca, sawa, itu teh artinya hayawan, itu kada pacang dia apa-apa lagi. Itu yang pertama, itu dicabut nyawanya. Yang kedua, ada orang tuh mati tapi apa? Walahu hasyrun fil akhirah, tapi orang tuh pacang dihasyar kena, pacang dibangkitakan, pacang dihisap di akhirat kena. Siapa? Malaikat, kita, jin nah. Dibangkitakan, kita meninggal kena tapi pacang dibangkitakan kena di akhirat, itu pacang dihitung amal ibadah kita. Nang ketiga nih nang luar biasa. Nang ketiga tuh yakni orangnya meninggal juga. Biasa kita mati ya kasar benar bang, itu meninggal juga. Tapi apa? Walahu hasyrun fid dunya wal akhirah, tapi orang tuh dibangkitakan, dihasyar, dihalau orang itu di dunia dan di akhirat. Nantinya sesuai apa itu namanya waktu kita tahiyat awal, tahiyat akhir itu kan apa? Assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi, assalamu alayka, seolah-olah orangnya berhadapan. Itu apa? Khusus para anbiya dan aulia, para orang-orang saleh, orang-orang saleh, orang-orang apa, para nabi, para rasul dan para wali itu kada meninggal sebujurnya. Intaqalah aja, intaqal, pindah alam. Artinya kan Rasulullah itu dikatakan intaqala ila rafiqil a'la, berpindah dari apa kepada alam yang lebih tinggi, kedudukan yang lebih tinggi, sebujurnya kada meninggal. Artinya kita ziarah ke kubur orang wali itu beapik benar. Wah ini banyak dah kada beadab, mulai masuk kubah. Nah. Salamullahi ya sada min rahmani ya syakum. Wah, selfie lah. Jadi ulun melihat kubah tadi sebujurnya tuh perlu perawatan, perlu direnov lah sebujurnya lah. Kasihan lah, kasihan. Temang hauli orang-orang saleh. Sebujurnya haul tadi dah tuntung dan baca tahlil dah bisa dah. Ulun apa deh lagi? Sadang aja dah lah. Lah, itu adalah haul, baik orang biasa ataupun orang wali. Tapi orang alim ini harus kita lebihkan daripada hal-halnya orang biasa. Masya Allah antusias masyarakat di sini luar biasa. Nah, tapi ulun memberi saran sedikit, ampun maaf, nang dudi tahun dudi mengadakan haulan, tolong binian tuh diberi, nah paham lah, dinding walaupun rendah, ada bagus dipandang, ada bagus. Untung ulun gak ada bulik. Ulun biasanya bisa bulik bila melihat nang kain nenek. Ada bagian, serius. Nah, nang dudi aman kawalah dinding halus tuh, katakan dinding hijau kah, dinding apa kah lah, bahalat lah, jangan sampai tercaur aduk kayak ini, kada nyaman dipandang selama masih kau diusahakan. Nah, lain acara-acara nang ganal benar itu memang kada kau diatur, ini kau haji masih diatur lah, bagusnya berdinding lah, berdinding. Kemudian masalah haul kayak ini, mana cucu sidin tadi mana? Cucu sidin di mana? Nah, tuh, insyaallah lah. Haul kayak ini bukan sekadar kita mahauli orang wali, kada mahauli orang saleh, kada. Ini termasuk daripada lebih lagi mengarahkan ke masalah birrul walidain. Artinya jadi Habib tadi mudah-mudahan mendoakan tadi anak-anak nang berbakti kepada orang tua. Ini pelajaran yang kita ambil. Nah, pelajaran yang kita ambil. Kenapa? Dikatakan dalam sebuah riwayat, idza mata ibnu adam inqata 'amalu illa min thalas. Apabila telah meninggal anak cucu Adam itu terputus seluruh amal ibadahnya kecuali 3. Pertama, shadaqatin jariyatin, sedekah jariyah. Sedekah jariyah itu ya kita misal membantu masjid, langgar, pondok pesantren, majelis-majelis atau acara-acara nang kayak ini, boleh jadi itu mengalir terus pahalanya. Nang kedua, au ilmin yantafa'u bi, atau ilmu nang bermanfaat. Lagi kayak sidin ini nah. Sidin ini dihauli, murid sidin ada melajarkan pulang ke orang-orang, itu mengalir terus pahalanya. Nang ketiga, awwalidun salihin yad'u lahu, yakni anak yang saleh yang mendoakan kepadanya. Ini masuk acara ini kita mendoakan nang dihauli, mendoakan itu sampailah. Walaupun ada perbedaan pendapat, ada ikhtilaf para ulama
Imam Syafi'i ada memadahkan bacaan kayak tahlil tadi itu kada sampai, ada, itu mazhab Syafi'i, ada sebagian ulama yang mengatakan kada sampai, tapi ada juga madahkan sampai, artinya dua pendapat. Jadi jangan berhualan lah kalau pang ada orang madahkan nang sampai itu menurut hadis itu aja doa aja, Quran apa-apa tuh kada sampai, tapi aja madahkan sampai. Di antara yang berpendapat sampai siapa? Imam Qurtubi. Nah, Imam Al-Qurtubi, lain ulun, lain Imam Qurtubi pengarang tafsir, disebutkan di dalam kitab At-Tazkirah karangan Imam Al-Qurtubi juz pertama kalau kada khilaf. Sidin membahas masalah sedekah kepada mayit. Apa ujar Sidin? As-sadaqatu allati la takhtilafa fiha. Sedekah itu tidak ada perselisihan pada itu sedekah. Fakama yasilu ilal mayyiti thawabuha, sebagaimana sampainya kepada si mayit pahala sedekah. Fakadzalika, maka seperti demikian itu juga tasilu qiraatul Quran wa du'a wal istighfar, sampai juga pahala bacaan Quran, doa dan istighfar kepada si mayit. Kenapa Sidin? Izgullah jadi sedekah, karena semua yang demikian baik Quran, tahlil, tahmid, tasbih, doa itu semuanya dihukumi sedekah. Bahkan dikuati Sidin lagi, fa inna shadaqata la takhtassu bil mal, maka sesungguhnya sedekah itu tidak berbatas, tidak terkhusus dengan harta aja kada. Jadi bacaan-bacaan itu sampai. Nah, dan mahauli kayak ini turun datangnya kita ke sini, ini termasuk ini akan menular kepada yang lain-lainnya, supaya mahauli kawitan-kawitan yang sudah meninggal. Siapa lagi yang diganang menggada anak-anak Sidin lah. Nah, itu kada gampang lah. Masalah kawitan ini terkadang ampun maaf benar. Khususnya zaman wah ini ulun termasuk anak hanyar. Umur ulun hanyar 24 tahun. Sofar kena 25 tahun. Tapi ulun dididik keras. Melihat kakanakan wah ini sakit kepala melihat. Wah ini banyak kakanakan yang kada tahu dia apa-apa di kawitan. Nah, hati-hatilah nang wani-wani kawitan meninggal kada diganang lalu-lalu, hati-hati. Kan Nabi menyebutkan, jadi Nabi apa? Ala ukhbirukum bi akbaril kabair, dalam kaitan ala adullukum, hendaklah ji Nabi aku padahkan, aku tunjukkan kepada kalian di antara sepaling besar dosa di antara dosa-dosa besar. Sepaling besar dosa di antara dosa-dosa besar itu apa-apa. Sedangkan satu dosa besar aja nang kita gawi, kita lazimi, kita kekali, satu dosa besar aja dihukumi fasik. Contohnya misal dosa besar itu riba, berhutang duit ke bank, atau wah ini kada kabang lagi lah, wah ini bubuhan hantunya nang datang ke rumah, bubuhan koperasi, sambatannya di kampung kami, wah ini bantuan Pancasila. Bahutang 2 juta bayar 2,5 juta, bahutang 3 juta bayar 3,5 juta, karena bila parak punah balik pulang aja, itu riba. Bila kita mengakali satu dosa besar saja, itu dihukumi, sepakat para ulama, dihukumi fasik. Nangaran fasik tahu aja kalau wa ammal ladzina fasaqu fama'wahumun nar. Orang-orang nang fasik itu tempat kembalinya adalah api neraka. Ada gampang tuh Quran nang bermain lah. Itu satu dosa besar aja. Kayak apa kita menggawi sepaling besar dosa di antara dosa-dosa besar? Betul apa ji sahabat jawab? Bala ya Rasulullah, inggih ya Rasulullah. Padahkan karena kami. Pertama ji Nabi al-isyraku billah, mensyirikatkan dengan Allah Ta'ala. Contoh kita menyembah matahari, menyembah bulan, menyembah pohon apa-apa. Itu satu. Atau dengan hati kita. Artinya jakanya kada banyu bagian Habib ini aja kada pacang ampih aku gering, jakana kaja begawi kada pacang kulih duit, jakanya kada obat dokter si anu tuh kada pacang kulih duit. Nah itu hati-hati. Kita ingat akan begawi sekedar ikhtiar, kita berusaha wasilah aja. Masalah memberi rezeki Allah, obat nang berian dokter, banyu tawar nang diberi guru-guru dan para habib itu sekadar wasilah, nang maampihkan Allah Ta'ala. Itu hati-hati lah, hati-hati. Wah ini banyak memang, wah ini menyembah apa tuh bulan, mati lagi bang. Tapi yang kita kebanyakan di Kalimantan sini apa yang disembah? Keris, buaya. Itu biasanya tuh bagi getalan nawak, betul ada karis tuha, wasi tuha aja. Ada di besoh, pas di besoh hanja wasi tuha ni jual nang maulana maulah getalan aja. Sekali di besoh kayak membuang kalimpanan. Banyak lah nang kayak itu nang kayak buaya, rajin kan masalah kamaridahan. Deh juga tuh. Nah manuhanakan di situ tuh hati-hatilah. Kita bujur-bujur mantinya sih. Alhamdulillah di sini ada guru-guru belajar pian suap sifat 20 tuh apa masalah ketuhanan tuh belajar supaya jangan tersalah. Itu yang pertama. Yang kedua apa? Uququl walidain, durhaka kepada kedua orang tua. Nah ini perlu benar. Durhaka kepada orang tua itu macam-macam. Di antaranya menurut Al-Imam Al-Qurtubi, orang yang durhaka kepada orang tua adalah mukhalafatu aqradima ajizalahuma, yakni orang nang mempelampangi, nang menyalahani kehendak kedua orang tua, yang mana kehendak kawitan itu boleh-boleh aja padahal. Maka apabila kawitan nang manyuruh walaupun hukumnya mubah jadi wajib. Contoh belajar kawitan, oh Allah jarang banyu panas, kaina dahulu aja, kaina dahulu, durhaka kepada orang tua.
Oja kawitan ja otoh kamanai ka mari malam hendak bakawanan maai. Jangan bulik tengah malam lah, inggih maai sekalinya bulik subuh. Itu durhaka kepada kedua orang tua lah. Jadi setelah masalah mensyirikatkan Allah Ta'ala, durhaka kepada orang tua termasuk sepaling besar dosa di antara dosa-dosa besar. Sesuai di dalam Al-Quran disebutkan apa? Wa qadha rabbuka alla ta'budu illa iyyah wa bil walidaini ihsana imma yablughanna 'indakal kibara ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahumā uff wa la tanharhumā wa qul lahumā qawlan karīmā wakhfid lahumā janāha dhulli minar rahmah wa qur rabbirhamhumā kamā rabbayani shaghīrā. Itu dua ayat itu mungkin cukup kita mengakhiri ceramah pada hari ini insyaallah. Wa qadha rabbuka alla ta'budu illa iyyah, dan telah ditetapkan, ditentukan Tuhan kalian tuh Allah, alla ta'budu illa iyyah, supaya kalian tidak menyembah kepada selainnya. Sambungan ayat wabil walidaini ihsana. Setelah selesai masalah ma'rifat kita kepada Allah, mengenal kita kepada Allah, yang dituntuti di ayat itu apa? Masalah berbakti kepada kedua orang tua. Kalau memandang di ayat tadi itu, syarat orang termasuk berbakti kepada kedua orang tua 5 syaratnya. Kita itu bujur-bujur. Sudahkah kadakah kita? Nang pertama tadi wabil walidaini ihsana. Berarti nang pertama itu adalah badlul ma'ruf. Mengusahakan sehabis-habisnya berbuat baik kepada kedua orang tua. Mulai nang halus sampai nang ganal. Itu satu. Nang kedua, ayatnya tadi apa? Imma yablughanna 'indakal kibara ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahumā uffin wa la tanharhumā. Manakala sampai kepada kalian kawitan itu sudah tuha, salah satu keduanya atau keduanya tuha, fala taqul lahumā uff, maka jangan kalian mengatakan kalimat uff, cih, wala tanharhumā, dan jangan membentak mama ini. Berarti yang kedua kaful adza, jangan sampai menyakiti hati kawitan, baik dengan kata-kata yang halus, cih, atau membentak kinya mama ini, abah ini, kinya yang itu lah. Pertama berbuat baik, nang kedua jangan sampai menyakiti kawitan dengan kata-kata halus ataupun kata-kata kasar. Nah, kata-kata halus saja jangan, apalagi kata-kata dia kasar. Suruh kawitan, oh gelo gini pang aku memutiki dedayan, wah ini. Nah, nang ketiga tadi apa? Waqul lahumā qawlan karīmā, dan katakanlah kepada keduanya dengan kata-kata yang mulia. Berarti nang ketiga itu idkhalus surur, yakni membahagiakan kedua orang tua dengan kata-kata yang lembut, bagus-bagus. Kebet kawitan mangnya to, toh pon belajar kawitan gini ide inggih nih ada di kiau kawitan napa nah ate aku awal nah banyak nang itu. Nah mau kieu mamang ini kiau aku nggak PR nah, hati-hatilah, hati-hati. Dia harus dengan kata-kata pon inggih, gitu caranya. Nang keempat, waqfid lahumā janāha dhulli minar rahmah. Berarti nang keempat nih wat tawadhu'u lahumā, yakni kita merendahkan diri serendah-rendahnya kepada kawitan. Bahkan walaupun kita tuh lebih tinggi kedudukan daripada kawitan. Artinya apa? Walaupun kita misal sugih alim kawitan kada, tetap kita harus merendah serendah-rendahnya kepada kawitan. Wah ini kada kebanyakan bila samantang sugih kawitan sakit nang tuha berdua gitu nah, nang mau ongkose sabulan 50 juta si bungol bucap kayak itu. Banyak nang kayak itu. Tak kadang alim coba menceramahi kawitan mau tunjuk-tunjuk kamu ha. Ada dalam sebuah kitab hikayat seorang alim ulama yang mana waktu sidin belajaran taklim sidin lawan murid sidin turun itu apa puluhan ribu nang murid sidin belajar itu. Kemudian waktu sidin di tengah-tengah belajaran, waktu di tengah-tengah taklim apa dikiau oleh mama sidin pas belajaran kayak apa akhlak sidin, tutup sidin kitab tunti kana mama lebek ya om pon apa mak. Jadi mama sidin apa umpaniakan hayam ya pian umpani ayam, seorang belajaran murid puluhan ribu disuruh mau umpani ayam. Apakah sidin menolak? Kada, langsung umpani ayam. Wah, tutung umpani ayam habis tangan hanya belajaran. Ini orang ulama lah. Kita wah ini kebanyakan umat baca kacaka. Kita kada usah memandiri kepala ulama. Nang kisah narancak kita dengar tuh Alqamah tuh kayak Alqamah, tahu Alqamah lah. Tahu lah Alqamah lah, sahabat Nabi. Tahu lah. Tahu kah kada? Tahu kisahnya lah. Bila tahu kita pihannya lagi. Alqamah sahabat baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kayak apa meninggalnya, sakaratul mautnya hungak-hungak beberapa hari kada mau meninggal sampai bingung nang bini
Datang kepada Rasulullah, ya Rasulullah, Alqamah tuh ya sakaratul maut kada mau keluar rohnya. Datangi Nabi, diirit Nabi, la ilaha illallah, tatap kada mau meiringi, hungak. Bayangkan langsung Rasulullah yang memimpin tetap pada mau. Ada kesalahan apa ini? Ini sahabat Rasulullah. Sedangkan sahabat yang paling rendah derajatnya bandingkan lawan 70 orang Imam Junaid Al-Baghdadi tetap pada sama lebih mulia sahabat. Ini sahabat kedudukannya. Kenapa nih sampai Rasulullah nang mairit tetap pada mau? Jadi Rasulullah bertakon kepada kadang bini. Artinya, wahai istrinya Alqamah, kenapa gerang Alqamah ini? Kenapa nang digawinya waktu di dunia? Kada tahu juga ya Rasulullah. Saya Nabi ini kan pian tahu aja kalau inya kayak apa. Orangnya ini luar biasa, sambah yang berjamaah lawan Nabi, belajar lawan Nabi, sapa makanan lawan Nabi, bersalaman lawan Nabi, umpat perang lawan Nabi. Orangnya bagus benar. Kenapa meninggalnya sampai kayak itu? Beberapa hari kada mau meninggal kenapa? Jadi Rasulullah bertakon kan Nabi ini, kawitannya apa masihlah hidup, amun abahnya meninggal, amun mamanya masih hidup. Tatkala itu apa? Ajar Rasulullah kepada sahabat, tolong datangiakan mamanya, suruh ke sini. Padahal aku namanya nyuruh. Datang sahabat, katuk ke rumah mamanya, kepada ulun utusan Rasulullah. Alhamdulillah jamanya ada kabar apa nih? Ujar sahabat, ulun diperintahkan Rasulullah supaya pian mairingi ulun mendatangi ke rumah anak pian Alqamah gering. Oh Alqamah kaisiden, lihatkan hasidin, salam aja karena Nabi tup lawang. Betul itulah. Bapalingnya sahabat, ya Rasulullah mamanya kada hakun. Nah jika Rasulullah ada masalah nih, ditanyakan lagi sekali, ditanyakan sekali, kayak itu pulang, lihatkan aja sudah, salam aja karena Nabi. Bulik pulang sahabat, jika Rasulullah padahkan karena mamanya, bila nang ketiga kali ini kada datang mamanya, kita salokot hari ini juga. Oh yuk. Mandangar anak-anak di salokot nang kawitan tadi mau kada mau datang. Tatkala datang apa ditakuni ya Rasul, ya Rasul, oh Rasulullah apa, wahai mamanya Alqamah, ini anak pian nah garing ini nah kada mau meninggal, mungkin inya waktu hidup ada menyakiti hati pian kayaknya nih, tolong maafakan apabila inya ada salah. Apa ujar mamanya Alqamah, ya Rasulullah, lihatkan haji inya gini kayak ini, lihatkan sudahnya kayak ini. Ajar Rasulullah kenapa? Ya Rasulullah, karena Alqamah ini waktu inya sehat, waktu inya sigar, inya lebih mengutamakan bininya daripada ulun sebagai mama kandungnya. Ini hati-hati lalakian nang katujuh mau utamakan bini daripada mama. Sangkal hati ini kawitan sahabat, sangkal gara-gara lebih memuliakan bini daripada mama. Dan diantara sebab turun bala itu tahulah dalam hadis dikatakan, hadis riwayat Imam Tirmidzi, apa ajar Nabi, idza fa'alat ummati 15 khaslatan halla bihal bala, apabila umatku itu menggawi 15 perkara halal bala diturunkan di kampung itu. Di antara yang 15 itu adalah wa ata'a rajulu zaujatahu aqa ummah, yakni seseorang itu lebih taat kepada bininya dan durhaka kepada mamanya. Bila masalah bini nomor 1, bila mama kaina dahulu. Itu tuh. Oh, ini banyak lah. Dan bebinian, pun maaf, jangan menghalangi laki itu berbakti kepada kedua orang tua, jangan. Ini tak kadang kawitan nang apa bini menghalangi laki, itu yang paling banyak tuh lah. Ikam abahnya bila memberi mama duit, awas kada pada. Ikam abahnya bila nukarkan mama baju, tukarkan juga kok. Banyak kalau kayak itu binian biasanya. Artinya lakian lah, bila ada bini pian nang kayak gitu lah, manangan hati pian berbuat bakti kepada mama, syarat dulu sebuting aja ganti. Ada ngalih kada. Nah, kalau hendak selamat dan bebinian pulangan ampun maaf. Nabi sudah menegaskan apa aja Nabi, biru abaakum tabirwakum abnaukum, berbaktilah kalian kepada kedua orang tua, niscaya anak kalian akan berbakti kepada kalian. Hendak kapian pas tuha kayaknya ditinggalkan anak juga, hendaklah kayak itu. Dokong laki itu supaya berbakti kepada mamanya. Nah, tapi inilah sudah kita terkadang masalah dosa, masalah pahala, mendarat ceramah itu biasa-biasa aja, masalah adab biasa-biasa aja. Tapi mendarat masalah amalan sugih, cangkal berkataan. Itu paling banyak tuh lah, itulah iman tuh kemana nama andak. Nih apa nih? Yakin kepada banyak? Nah, yakin kepada sesuatu yang nampak itu ngarannya ilmu, tapi yakin kepada sesuatu yang nampak itu ngarannya iman. Contoh dosa kelihatan kada kah?
Kelihatan kah ada dosa? Pahala kelihatan kah ada kah? Neraka kelihatan kah ada kah? Surga, bala, rahmat kelihatan kah ada kah? Kada. Tatkala kita apa beriman, meyakini itu termasuk orang beriman. Dan syarat iman itu 3. Pertama, iqrarun bil lisan, diucapkan dengan lidah. Yang kedua, i'tiqadun bil jinan, meyakinkan sekuat-kuatnya, mengiktikadkan dalam hati 100% meyakini. Yang ketiga, wa af'alun bil arkan, dan berbuat dengan seluruh anggota tubuh. Contoh misal ada dalam riwayat arwasyual murtasyifin nar, sogok menyogok andakna di neraka. Kita beriman, percaya sudah, yakin gitu. Tapi buat lau bujur-bujur bukti beriman, ada pacang wani mengambil duit partai karena itu sogok menyogok. Nyak lo nang itu lah. Tapi kayak itu bang, sudahlah. Banyak kayak itu lah. Nah, banyak tuh di kampung nang kayak itu. Nah. Ancamannya ngeri lah, ancamannya ngeri. Apalagi wah ini pada tahun 2024 nih omae, tim sukses keluyuran, nah kasana kasini janji-janji nang ngalihai di kisah pian lah. Itu nang keempat lah. Jadi harus merendah serendah-rendahnya kepada kedua orang tua. Jadi tatkala alqamah hendak disalukut, hanyar mamanya mama apakan tah, hanyar mama apakan sesuai aja tuh lah. Han kawitan tuh sasangka-sangkalnya ke anak tetap mama apakan, itu luar biasanya kawitan. Nah. Dan kelima, ad-du'a lahum, yakni mendoakan kepada kedua orang tua. Nang kalimat itu apa? Kalimatnya wa qur rabbirhamhuma kama rabbayani shaghira. Yakni kita selalu mendoakan kepada kedua orang tua. Artinya mendoakan, ya Allah, kasihilah keduanya sebagaimana mereka mengasihi aku lagi halus. Sesuai Allah taala di kalimat awal tadi wabil walidaini ihsana, nang terakhir wa qur rabbirhamhuma kama rabbayani shaghira, sesuai. Karena Allah taala tahu kawitan itu terkadang lebih rela masuk neraka asal anak nyaman. Contoh umpah melahirkan anak kawitan nifas sambahyang kada karu-karuan, puasa kada karu-karuan, waktu menggenalakan kita kayak apa sih Den, tengah malam kada karuan guring kita menangis bangun sih Den, waktu kita guring sidin sambahyang mangkat takbir sambahyang fardu menangis kita bebatal sidin sambahyang. Yang mana bebatal sambahyang fardu hukumnya haram. Seolah-olah tuh kawitan lebih rela masuk neraka asal anak nyaman. Kita apa pas tuh kada tahu kawitan mendoakan kada. Waktu halus-halus nang kayak ini nah, dibanguni goreng, dimandii, disabuni, disampui, dia nuakan baju, disatrikaan, dikemeyan baju, kayaknya sekolah dipayungi pulangan. Nah kita sekolah sudah genalan, sekolah pondok baik kuliah baik sekolah nang lainnya, nang formal ataupun non formal. Waktu pondok, waktu kita kuliah, kita tahu apa? Mak duit. Tahulah kawitan di rumah tuh berduit kadanya, tahu kada? Kawitan tuh puntang panting mencariakan duit asal ada. Ada tahu sih di hutang ke mana, ada tahu nang penting anak nyaman. Pernah memikirkan itu lah, jasa kawitan itu luar biasa kan. Ini banyak kakak-anak yang ada tahu kawitan, ya Allah, kawitan diulah kakawanan tuh banyak. Nah, jadi sesuai Allah Ta'ala meletakkan kedua orang tua itu setelah masalah ketauhidan kepada Allah, sesuai. Nah kitanya jangan memikirkan gadanya. Dan kunci kesuksesan sebenarnya di kawitan, mantinya jelas. Ridallah fi ridal walidain wa suhtullah fi suhtima. Ridhonya Allah terletak kepada ridho kedua orang tua, dan murkanya Allah terletak kepada murka kedua orang tua. Itulah. Hati-hati benar lah. Hati-hati benar masalah itu. Nah, sadang aja lah. Sadang enggak terus? Sekali lagi batakon nah, binian dekanan ampihannya lagi dah. Sadang enggak terus? Sadang jelas. Nah, setelah itu masalah kebaktian. Jadi haul-haul ini perlu kita mahauli kawitan tuh perlu lah, perlu benar digenang kawitan digenang. Karena wah ini banyak haul-haul tuh ada tapi dia orang bang pikirin orang lagi lah. Kemudian terakhir, berhubung kita masih di bulan Muharram, ini termasuk daripada 4 bulan yang sangat dimuliakan yang wajib dihormati, yakni ada 4 bulan Zulqa'dah, Zulhijjah, Muharram, lawan Rajab. Nah ini wajib dihormati. Bahkan orang-orang jahiliyah dahulu apabila masuk 4 bulan ini, saking takutannya, saking menghormatinya, maksiat itu tutup bertahan. Nang mana ketujuh bezina ampe, nang mana maling istirahat dulu, nang mana ketujuh perang bakalahi istirahat dahulu. Itu orang-orang dahulu. Lah kita orang Islam kada tahu di bulan Muharram, kada tahu di Rajab, kada tahu di Zulqa'dah, Zulhijjah, terlalu banget pada bulan jahiliyah dahulu. Nah bahkan dikatakan lah di dalam kitab Ihya Ulumuddin juz pertama, di dalam tuh dikatakan apa? Fa inna Allah subhanahu idza ahabba 'abdan, apabila maka sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala itu apabila mencintai seorang hamba, Allah Taala cinta kepada orang hamba. Apa yang terjadi? Ista'malu fil awqatil fadilah bi fadilil a'mal. Akan dibikin oleh Allah Subhanahu wa taala seorang hamba itu beramal pada waktu-waktu mulia dengan amal-amal yang mulia. Ini bulan mulia. Bila kita termasuk hamba yang dicintai Allah, ayo pasti kita berbuat dengan yang baik-baik.
Nah, nang mana bakas manyabu istirahat dah heula. Nang mana kada sembahyang ayo sembahyang. Nang mana bakas wani kakawitan ayo minta ampun kakawitan. Nang mana bakas bini wani kuciak ke laki ayo minta maaf ke laki. Itulah. Tak ampun lah. Sebaliknya yang kedua, wa idza maqatahu, apabila seseorang hamba itu dimurkai oleh Allah Subhanahu wa taala, istamalu fil awqatil fadilah bisayil amal. Maka akan dibikin oleh Allah Subhanahu wa taala seorang hamba itu pada waktu-waktu mulia beramal dengan buruknya amal. Jadi kita rasakan, kita ini termasuk hamba dicintai Allah kakadakah? Bila kada dicintai ya maksiat aja gawian lah. Maksiat aja gawian. Ya dimuliakan bulan-bulan mulian dihormati bujur-bujur bulan-bulan mulia inilah. Dirubah kelakuan sedikit-sedikit. Memang kita berdataan ahli maksiat, ulun pribadi ahli maksiat, kada ada yang baiknya kita. Di sini nang mana jin lawan malaikat angkat tangan, adakah? Nang mana ada jin angkat tangan, malaikat angkat tangan, adakah? Mana manusia angkat tangan? Ada manusia juga gitu. Manusia kalau berkata manusia, kalau daripada kalimat nasiya yansa, al insanu malul khata wa nisan, manusia itu tempat salah dan lalai, wajar kita malah salah itu wajar, tapi jangan sampai menghilangkan jaminan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Apa ujar Nabi? Kullu ummati mu'afan. Tiap-tiap umatku tuh Nabi itu ada dua makna. Pertama dosa-dosanya diampuni, yang kedua aibnya kayaknya ditutupi di akhirat gitu. Illal mujahirin, dalam riwayat lain illal mujahirun, kecuali orang-orang yang menampakkan maksiatnya. Pian silahkan maksiat tapi bersimpan. Siapa tahu pian kena taubat. Jadi aib pian tuh kayaknya kada ketahuan. Ini kadang maulah kita tuh kada ada jaminan Nabi lagi itu apa? Maksiat betampai, menyabu betampai, kada sambahyang betampai, kada puasa betampai, bulan puasa nah gok minum banyak. Itulah. Jangan betampai. Pian silahkan maksiat. Ampun maaf di sini biasa-biasa aja kayak Sungai Buloh. Ulun orang tahu bujur Sungai Buloh, terkenal preman pembunuh bayarannya, terkenal bandar sabunya. Beratan anak buhulun. Tato hibak dia waktu saya kong adung patulun tuh mahir ngambil sabu 2 on atau ada di situ belakang ulun tadi. Tuh ngeri orangnya tuh, tapi tobat dah. Tuh bubuhan preman nang pembunuh, nang ambil sabu mang on-onan mainannya sampai setengah kilo punya ambil sabu tuh ke Pontianak. Tapi ulun nama tuh cawa buahnya tuh. Julun pasan sebuting haja buah nikam lah, jangan betampai, ampih buahnya betampai bejualan. Ada nang 2 bulan ampih, kayaknya 3 bulan datang karena ulun guru buahnya kan untalan, ini mesti buntalan buahnya tuh. Sadar seorang ulun apa Allah Taala lebih cinta kepada orang ahli maksiat, tapi inya berusaha untuk tobat daripada ahli ibadah nang kada pernah merasa bisa salah. Sallu ala Nabi Muhammad. Jadi jangan betampai maksiat tuh janganlah. Pian silahkan apa-apa. Kita mengurangi tunggal kita memang orang pembunuh, penzina, pemabuk, perampok, pencuri macam-macam. Azabnya tuh memang sangat pedih. Tapi di Quran sudah menegaskan illa man taba, kecuali orang yang bertaubat. Taubat tuh kayak apa? Pertama, an-nadamu fi qalbi, menyesal dalam hati. Ya Allah, ulun tagawi mencuntan. Tapa cari bini orang. Macam-macam kelakuan kan. Nang kedua, orang bilisan diucapkan dengan lidah. Menyesal, astagfirullahaladzim, belum kita ucap atau dengan salawat tadi penghapus dosa juga. Nang ketiga, litmaru alla yauda ilaihi abadan, bersungguh-sungguh bertekad kuat kada hendak lagi mengulangi. Pertama, bertobat. Nang kedua, wa amana inya beriman, nang bakasnya kada percaya dengan dosa-dosa tuh percaya sudahnya. Masalah azab neraka surga percaya sudahnya. Kemudian yang ketiga apa? Wa amila amalan saleh, dan menggawi amal-amal saleh. Maksudnya apa gitu? Nang bakasnya kada sembahyang 20 tahun, bermula sudah sembahyang walaupun Jumat wara. Nang mana mahir menyabu 2 gram seminggu, dikurangi seminggu 1 gram aja lagi. Itu teh tunggal dikitan. Nang mana mahir pemainan tiap malam, dikurangi 4 malam aja lagi seminggu itu pemainan. Tunggal dikitan. Kenapa julun kayak itu kada kawa pang nang langsung ampih itu kada kawa. Kecuali dasar Allah Taala menetapkan orang itu langsung ampih. Karena orang nang ahli judi nang pemainan itu kada langsung lihai. Nyelatihan tohok mulai kalikir dulu taruhannya. Bigi gata gambar tuh nah, duit palsuan sampai duit bujuran, ya kah? Hanya inya lihai, sama inya apa itu tunggal dikitan. Matinya kita walaupun ahli maksiat, pian taubat aja kada apa-apa. Jangan mengharap aku bila sudah bagus kena ampihai ke masjid, jangan. Walaupun pian ahli maksiat, ayo ke masjid sembahyang tetap, ayo ha. Apa lah, ada apa aja masalah. Tetap berusaha, karena kan ujar Imam Busiri dalam qasidah berdasar apa? Ya nafsu la taqnati min zallatin azumat innal kaba'ira fil ghufrani kallamami. Hai nafsu, jangan pernah berputus asa dengan rahmat Allah. Sesungguhnya innal kaba'ir, sesungguhnya dosa-dosa besar yang itu apabila telah bertemu dengan ampunan Allah kallamami, seperti pasir yang dilebur oleh air. Larut. Nah, jadi kita jangan
Jangan putus asa. Ayo taubat bagamatan. Nang binian mahar kada bakarudung, ayo bakarudung sudah ini. Bagamatan merubah kelakuan tuh bagamatan tunggal dikitan lah. Intinya saat ini berusaha semaksimal mungkin maksiat jangan betampai itu aja. Dan Allah Taala kada pacang menurunkan bala di suatu kampung melainkan orang kampung itu maksiat terang-terangan. Nang paling ngalih di atas itu apa? Karaoke. Karena di antara sebab turun bala itu apa dalam hadis tuh waktu khizatil qayyintu wal ma'azib, yakni dibikin penyanyi perempuan biduan tuh walaupun bakar rodong matinya bila ada pengantinan lah di kampung, pengantinan bakar oke jangan ditulake. Tulak kasarwan hukumnya sunnah, tapi tatkala itu ada perkara yang haram jadi haram, karena dalam kaidah fikih sudah dikatakan kullu ma adda ilal harami fahuwa haramun. Tiap-tiap sesuatu yang mengajak membawa kepada hukum haram, kepada yang haram, maka hukumnya haram juga. Itulah karaoke itu nang dihindari benar ngalihnya deh ini. Maka masalah karaoke ini pian luar biasa ngalihnya. Ulun suhana dibunuh orang gara-gara menyampaikan ini wara sambang orang ulun beli apa yes aja tanah. Ulun mahir sudah nang jurang pistol tak kapal tuh kanyang dah nang disasahibun preman tuh parang panjang ke rumah tuh takut dikainah ditohok kami biasa-biasa aja menyampaikan itulah pahitnya lah. Ulun sekadar menyampaikan masalah pian memakai kada katurusan pian ulun melepaskan kewajiban ulun tuh aja. Masalah taufik itu urusan Allah, karena taufiknya itu khalqut ta'ala al-abdi. Allah Ta'ala ciptakan ketaatan atas seorang hamba. Ulun sekadar menyampaikan aja urusan mereka, kita masing-masingan lah, itu aja. Sedang aja lah, makin panas makin padas telinga. Apa beb? Jam setengah jam lagi jaga. Nah jadi maksiat tuh dikurangi, kita lah dikurangi, tinggal dikitan itu aja. Kemudian kembali kita membahas masalah makam tadi, itu perlu dibagus ya, perasaan dibagus ya. Setuju lah orang kampung sini lah. Tuan mana tadi cucu sidin di mana? Tuh dibagusi lah kubah tuh. Kayak apa? Setuju mila kubah tuh kita bungasi lah. Setuju, alhamdulillah. Yang penting kita atau apa zuriat sidin dulu. Dan nanya nih kayak apa? Ibarat kita surban ulun berjalan hakun haja kebun ben menyumbang. Lah kita ta'awanu 'alal birri wat taqwa, bertolong-tolongan dalam kebaikan dan ketakwaan. Kita harus memuliakan para ulama lah. Karena jar Nabi man akrama 'aliman faqad akramani. Barang siapa orang yang memuliakan orang alim maka sungguh ia telah memuliakan aku. Wa man akramani faqad akramallah, dan barang siapa orang memuliakan aku jadi sungguh ia memuliakan Allah Taala. Wa man akramallah fa ma'wahul jannah, dan barang siapa orang nang memuliakan Allah maka tempat kembalinya adalah surga. Bebentuan ya bagamatan nya masalah, ampun maaf lah, masalah kita bebentuan ini kada mesti dengan duit aja, kada mesti. Ada berbagai cara, kada kawa dengan harta, dengan duit kada kawa dengan tenaga, kada kawa dengan kita aja langsung ke riwayatnya. Nah, dikatakan apa dalam riwayat itu, man kana lahu jahun falyatasaddaq bijahi. Barang siapa orang bisi jabatan maka bersedekahlah dengan jabatannya. Pian jadi pambakal, jadi RT mempermudah urusan nang kaya ini. Ini bila pembakal rancak ada turun acara-acara kayak ini jangan jangan lagi dipilih. Lah, itulah luar biasa. Karena pun maaf, mana RT-nya mana nih? Pembakal atau RT itu luar biasa pian. Sehari aja pian melaksanakan tugas dengan seadil-adilnya, pahalanya sama lawan orang 60 tahun. Itu ada gampang lah. Jadi kada gampang. Sebaliknya apabila salah menggunakan jabatan, hati-hati. Kada divisi jabatan gak apa dengan harta, wa man kana lahu malun falyatasaddaq bimalihi. Barang siapa orang bisi harta maka bersedekahlah dengan hartanya. Saapa pian kawa. Maksudnya apa? Wah ini ampun maaf maulah banyak nang kada bebantuan lagi antara nang sakit lawan nang nyaman tuh apa? Gara-gara muntong. Si anu tuh guru aja, rumahnya genal, bininya genal, motornya genal aja. Menyumbang lah 50 ribuannya, udah boleh. Siapa tahu orang utangnya banyak, siapa tahu. Itulah. Ada bisa harta kayak babang, wa man kana lahu ilmun, hantai dahulu belum. Wa man kana lahu ilmun falyasaddaq bi ilmihi. Barang siapa orang bisi ilmu maka hendaklah bersedekah dengan ilmunya. Kainan lo surban ulun ya sampai jalan santai lah pulun nampe nah berenai lah stumat lagi jabatan kada harta kada dengan ilmu tuh kayak apa ya, misal kayak ulun nah ampun maaf lah, misal anak pian sekolah pesantren atau jalur agama lah, bila terjun ke masyarakat tuduhi bujur-bujur jangan sampai menjual agama. Karena wah ini banyak ceramah betarib, baca hafsi betarib. Jangan kan nang itu mimberi banyak.
Bila panarang hati 50.000, bila supaya lakas bebini tengah 2 juta. Tunggu kubur, tunggu banyak wah ini. Seharusnya apabila matinya ulun ingat pasan abah itu dulu waktu ulun kan ulun dulu kada hakun kayak ini. Ulun katapos bagi begawi lemari stainless begawi dulu. Bisa bunyi pang. Lawas ulun hanya ketahuan pada anak siapa tuh lawas. Kalau mari tetap ketahuan pasan abah tuh waktu ulun hakun tak presiden kul bikas bikul tak kul bidini. Kalimatnya simpel, makan engkau dengan bekerja bukan makan dengan menjual agama. Maksudnya apa? Apabila orang memberi la naqub wala nartulan dakhir Imam Haddad. Jangan pernah minta dan jakadem menolak apabila diberi orang hadiah. Berapa orang memberi terima, jangan pernah menarget. Wah ini banyak penceramah, ampun maaf. Amun di sini masya Allah negara ulun lihat bagus-bagus saja. Di luar pian Oma Betarib bila kurang pada 5 juta jangan mengundang aku aja. Itulah. Bahkan terkadang jangankan masalah pembacaan, jangan tengok kipayah. Assalamualaikum Waalaikumsalam jam 2 kipayah di lengger ano inggi aja. Bulek orang tuh ngatar amplop. Bulek belum lagi tulak kipayah sudah membuka. Oh mah aja 10 ribuannya. Ndak koler tulaknya. Ancamannya ganal. Karena apa? Buka pian di dalam kitab Irsyadul Ibad. Situ ada dalam apa riwayat hadis Nabi apa dari Nabi riyahul jannati yujadu min masirati 500 amin. Angin surga bau surga itu dapat dicium dari jarak perjalanan 500 tahun. Di akhirat terkena wala yajidu dan ada orang-orang yang kada kau menciumnya. Siapa orangnya? Man talabat dunya bi amalil akhirah. Orang yang mencari dunia, orang yang menuntut dunia dengan amalan akhirat. Tetap ceramah betarif, apa-apa pembacaan betarif pada kau dikisah pang beh. Banyak nang itulah. Wah ini bahayalah. Jadi ilmu itu hati-hati digunakan bagus-bagus lah, digunakan bagus-bagus. Memang padih kita di agama ini padih benar lah, padih benar. Tapi ada saatnya Allah Taala mengatakan ada saatnya. Aduh saya ulun berkisah tentang pribadi seorang lah. Nah ketiga wa man keempat wa man kana lahu quwwatun falyatasaddaq bi quwwati. Barang siapa orang bisa kekuatan maka bersedekahlah dengan kekuatannya. Nah, apa nang kita kawa duit tenaga. Nah, apa sesuaikan kemampuan, sesuaikan kemampuan masing-masing. Dan sudah jelas dalam ayat apa? Asy-syaqi habibullah walau kana jahilan. Orang pemurah itu kekasih Allah walaupun ini orang jahil. Wal bakhilu adullah walau kana aliman. Dan orang nang pamalarang itu adalah musuhnya Allah walaupun orang alim. Ya banyak juga orang alim nih nang pemalar. Ayo kita menyumbangnya menyumbang kada banyak nang kakak itu. Banyak pian nang itu lah. Ada kisah dikit orang alim nang pemalar itu apik benar orang alim. Hai apik kada saya kira. Numpuk duit aja gini banyak nang kakak itu telah. Yalah seapa kawa kita menyumbang untuk manone kita memperhatikan termasuk daripada memuliakan orang-orang saleh apa adanya kita membantu tunggal di kita nah tunggal. Dan itu menunjukkan harta pian berkah kadanya. Nah kita mungkin masalah pemberian aja tapi menggunakannya ke mana? Karena di Quran sudah dijelaskan apa? Wala tu'tus sufaha amwalakum dan jangan serahkan harta-harta kalian kepada orang-orang sufaha. Orang-orang sufaha taknya ahli maksiat. Nang KDP ibadah itu jangan julengi duit. Karena dalam kaidah apa? Ta'awanu 'ala ma'siyatin ma'siyah. Menolong kepada orang maksiat adalah maksiat jo hukumnya. Bukti duit kita berkah mudah menggunakannya fi taatillah. Nah, itu itulah. Jadi kita aku aja kah? Lah. Nah, ulun memulai lah. Surban na orakna. Surbannya jangan diambil. Lah sedikit sarang lah. Sedikit seorang lah kita perhatikan benar perlu diperbaharui lah perlu benar. Lah. Ayo salawat. Ya itu sudahlah. Jadi mungkin itu aja dapat ulun sampaikan. Jadi mudah-mudahan berkat perkumpulan kita padanya berkat sahibul hal turun rahmat gesan kita beratan. Dosa-dosa kita diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala. Dosa kawitan kita baik masih hidup ataupun sudah meninggal mudah-mudahan diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan diluaskan rezeki kita yang halal dan thayyiban. Dimudahkan segala urusan kita fi taatillah wa rasulih, dikabulkan hajat-hajat kita dunia wal akhirah, dan mudah-mudahan sebagaimana terkumpulnya kita di tempat ini terkumpul pulang karena kita di surga beserta Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amin amin ya rabbal alamin. Nah jadi mungkin itu jadi patut ulun sampaikan. Ulun banyak-banyak minta ampun, minta halal, minta ridha zahiran wa batinan. Apabila ada kata-kata ulun yang kurang nyaman pian dengar atau tingkah laku ulun yang kurang nyaman pian lihat, ulun banyak-banyak minta ampun, minta halal, minta ridha, minta rela. Apabila kalawasan banyak-banyak minta halal, minta ridha. Apabila kasatumatan silahkan tambahi seorang. Walafu minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.